Uill, tha Acair air a bhith a' ruith bho chionn còrr is 40 bliadhna. Chaidh a chur a chois airson leabhraichean cloinne a dhèanamh gu sònraichte aig àm far nach robh tòrr leabhraichean cloinne ann ann an Gàidhlig. Agus chun an latha an-diugh, tha leabhraichean cloinne nam phàirt mòr dhen an obair a tha Acair a' dèanamh bho latha gu latha. Taobh a-staigh bliadhna sam bith, tha sinn a' dèanamh suas ri 20 leabhar cloinne. Cuid dhen a sin a tha ùr sa Ghàidhlig, cuid a tha sinn a' toirt bhon Bheurla is bho chànain eile, tha feadhainn againn a' dèanamh eadar-theangachadh a thuilleadh air an sgioba againn fhìn a-staigh an seo. Ceathrar againn ag obair làn-thìde, tha mi a' creidsinn deugacha againn ag obair aig àm sam bith air an ceann fhèin, fon dachaigh, air feadh an t-saoghail, faodainn a ràdh. Agus sin pàirt mòr dhen an dòigh sa bheil foillsichear sam bith ag obair an-diugh. A thuilleadh air leabhraichean cloinne, tha sinn cuideachd a' dèanamh leabhraichean airson inbhich, leabhraichean ann am Beurla, leabhraichean ann an Gàidhlig, agus barrachd is barrachd an-diugh leabhraichean dà-chànanach, agus tha sinn a' faicinn gu bheil iarraidh mhòr air sin. Rud a tha ùr, ùr againn, 's e, tha sinn a-nis a' tòiseachadh a' dèanamh audiobooks, agus sin a-rithist airson clann, agus airson inbhich. An fheadhainn a th' againn airson clann, tha iad saor an-asgaidh agus gheibhear iad air an eadar-lìon, agus tha sinn a' faicinn gu bheil iarraidh mhòr orra sin cuideachd. 'S e rud mòr a th' ann, mar chompanaidh bheag, stèidhichte an seo, ann an Steòrnabhagh, stèidhichte sa choimhearsnachd, a bhith a' faighinn an urram a tha seo, a bhith air geàrr-liosta nan duaisean Gàidhlig, agus tha sinn a' coimhead air adhart gu math mòr ri dè thig às aig deireadh an latha.